Bonjour mes petits amis. Approchez, approchez tout près. Ce coffre ancien ne contient pas d'or, mais des histoires magiques. Aujourd'hui, une aventure spéciale veut sortir pour vous. Elle sent la mousse fraîche, le courage et l'amitié inattendue. Prêts à écouter? Une musique douce et teintante s'échappait de l'intérieur, et le coffre semblait attendre quelqu'un de spécial. Les fleurs se balançaient au rythme de la mélodie, et l'air était doux, parfumé de bonbons et de roses. Soudain, une clé dorée, faite tournoyer par une araignée amicale, descendit et ouvrit le coffre en un clic. Le couvercle grince, libérant un arc-en-ciel de lumière magique et une musique entraînante. À l'intérieur, nichée sur de la mousse veloutée, se trouvait une collection éblouissante de minuscules chaussures colorées, des bottes rouges, des sandales jaunes, des baskets bleues et des chaussons argentés scintillants. Chaque paire était unique, détenant un peu de magie. Et la propriétaire de cette merveilleuse collection était sur le point de faire sa grande entrée. Se tortillant vers le coffre, patinait là, une chenille verte dodue, avec de joyeuses rayures jaunes et des dizaines de petits pieds. Sur chaque pied, elle portait une chaussure différente et colorée, son plus grand trésor et sa joie secrète. Chaque matin, elle choisissait soigneusement quelles chaussures porter, les polissait avec des gouttes de rosée et les alignait parfaitement. Sa collection la faisait se sentir spéciale et élégante. Mais aujourd'hui, en admirant ses chaussures, Patinella remarqua que ses amis, le cloporte, l'araignée, la sauterelle, n'avaient pas de chaussures aussi merveilleuses. Une idée lumineuse lui vint à l'esprit, et si elle partageait son trésor, la pensée la remplit de joie. Avec un tortillement déterminé, Patinella décida de donner ses chaussures, imaginant les sourires de ses amis. Son voyage de générosité était sur le point de commencer. Le premier arrêt de Patinella fut sous une pierre humide, où son ami le cloporte était occupé à ranger le sol de la forêt. Il avait beaucoup de pattes nues, tout comme Patinella. « Bonjour mon ami, gazouilla-t-elle. J'ai quelque chose pour toi. » Elle lui offrit de solides bottes marron, parfaites pour les terrains accidentés. Le cloporte fut surpris et touché. « Pour moi? Elles ont l'air merveilleusement pratiques. » Patinella l'aida à les enfiler. Elles lui allèrent parfaitement. Le cloporte rayonnait, se sentant important et bien équipé. « Merci Patinella, je les porterai avec fierté, » dit-il, s'éloignant avec un joyeux clac-clac. Le cœur de Patinella se sentit plus léger, tandis qu'elle continuait son chemin. Ensuite, Patinella aperçut son ami l'araignée, en train de réparer sa toile scintillante. « Bonjour, gracieux ami, j'ai une surprise pour toi, » appela Patinella. L'araignée descendit, curieuse. Patinella révéla 8 bottes argentées scintillantes, délicates comme des gouttes de rosée. « Je pensais qu'elles seraient très magnifiques lorsque tu danseras sur ta toile, » dit Patinella. L'araignée haleta de plaisir, tandis que Patinella l'aidait à enfiler chaque botte. « Elles sont divines, je me sens comme une danseuse, » s'exclama l'araignée, scintillant sur sa toile. Patinella lui fit signe de la main, le cœur rempli de bonheur. Elle continua son chemin, impatiente de partager davantage. Patinella se tortillait vers le potager, cherchant son joyeux ami, le ver de terre. « Bonjour ami tortillon, j'ai un cadeau spécial pour toi, » gloussa-t-elle, présentant une botte de pluie jaune vif avec une tête de canard. Le ver de terre regarda la botte, puis son long corps sans pieds. Il éclata de rire. « C'est beau, mais où est-ce que je le mettrai? Je n'ai pas de pieds. » Patinella réalisa son erreur et se joignit au rire. « Tu peux le porter comme un chapeau, » suggéra-t-elle. Le ver de terre plaça joyeusement la botte sur sa tête, l'air assez ridicule et très heureux.
le cadeau de Patinella apporta de la joie, même s'il n'était pas porté aux pieds. Elle fit signe de la main, toujours en gloussant. Elle continua son chemin, le cœur plus léger que jamais. Patinella entendit un boing-boing, son ami le sauterelle, sautant haut dans l'herbe. « Bonjour, ami bondissant, je t'ai apporté des chaussures de saut spéciales, » dit-elle, montrant des baskets vertes avec des ressorts. Le sauterelle les enfila et s'envola plus haut que jamais. « Elles sont incroyables, merci Patinella !» Alors qu'il rebondissait, un scarabée noir brillant s'approcha, admirant sa gentillesse. « Ton cœur est aussi brillant que ma carapace, » dit-il. Patinella sourit et lui offrit de brillantes chaussures vernis noires. Le scarabée les enfila, scintillant au soleil. « Maintenant, je suis brillant de la tête aux pieds !» Patinella rayonnait, heureuse de voir ses amis ravis. Elle continua son chemin, sa collection diminuant, son cœur se remplissant. La forêt bourdonnait d'excitation. Patinella ralentit près d'une bûche moussue, où son ami l'escargot faisait une promenade paisible. « Bonjour, ami calme. Je t'ai apporté un chausson douillet, parfait pour te reposer quand tu ne portes pas ta coquille. » L'escargot se glissa dans le chausson doux, soupirant. « C'est comme un câlin chaud, merci Patinella. » Patinella continua son chemin et manqua presque le phasme, camouflé parmi les brindilles. « Tu m'as trouvé ?» dit-il, agitant une longue patte. Patinella gloussa et présenta une chaussure longue et fine, faite d'un brin d'herbe. « C'est tout ton style, » dit-elle. Le phasme était ravi. « Tellement élégant et naturel, merci !» Les cadeaux de Patinella apportèrent des sourires partout où elle allait. Son coffre était presque vide, mais son cœur débordait. Elle chercha un dernier ami. Patinella regarda ses pieds presque nus et son coffre presque vide. Il ne restait qu'une minuscule botte rouge. Une légère tristesse la toucha, mais elle se rappela les visages heureux de ses amis. Soudain, une toute petite voix couina. « Bonjour, il y a quelqu'un ?» Patinella regarda attentivement et vit une puce, cherchant un nouveau foyer. Inspirée, Patinella plaça la dernière botte devant la puce. « C'était ma chaussure préférée. Est-ce que toi et tes amis aimeriez l'avoir comme maison ?» La puce jeta un coup d'œil à l'intérieur. « C'est parfait! Une botte maison géniale !» Des dizaines de puces sautèrent à l'intérieur, acclamant « Merci Patinella !» La botte devint une maison animée et le cœur de Patinella déborda de joie. Partager sa dernière chaussure fut la plus belle sensation de toutes. Sa collection avait disparu, mais son bonheur était plus grand que jamais. Elle savait que son voyage était terminé. Son coffre vide, Patinella ressentit un merveilleux changement. Endormie et satisfaite, elle fila un cocon douillet sur une grande feuille. À l'intérieur, elle rêva de ses amis et de la joie qu'elle avait répandue. Les jours passèrent et un miracle se produisit, son corps de chenille se transforma. Ses amis lui rendirent de visite, attendant son retour. Un matin ensoleillé, la chrysalide s'ouvrit. Patinella émergea, un papillon à couper le souffle, ses ailes peintes de toutes les couleurs de ses cadeaux. Elle s'envola au-dessus de la forêt, ses amis l'acclamant en dessous. En donnant tout, elle avait gagné le don du vol et un bonheur durable. Le papillon dansait dans les airs, un arc-en-ciel de gentillesse pour que tous puissent le voir. Maintenant, fermez les yeux et rêvez d'ailes colorées. Bonne nuit, mes petits. Alors que Patinella s'envolait dans le ciel sur ses magnifiques nouvelles ailes, elle a aperçu une lueur scintillante au fin fond de la forêt. Curieuse, elle est descendue en voletant et a découvert un jardin caché baigné d'une lumière de lune magique. Ici, les fleurs brillaient de toutes les couleurs de l'arc-en-ciel, et de minuscules gouttes de rosée scintillaient comme des bijoux sur leurs pétales. Soudain,
Patinella a entendu de légers rires et a vu un groupe de petites fées de la nuit danser entre les fleurs. Elles l'ont invitée à se joindre à leur festival au clair de lune, où chaque créature, grande ou petite, était la bienvenue pour célébrer. Ensemble, ils ont joué à des jeux, chanté des chansons et partagé des histoires jusqu'à ce que les étoiles scintillent encore plus fort au-dessus. Patinella a réalisé que sa plus grande aventure ne faisait que commencer, et que la gentillesse et l'amitié pouvaient ouvrir des portes secrètes partout, Gaptoise, même sous la lumière enchantée de la lune. Alors que la fête s'estompait et que le jardin murmurait bonne nuit, Patinella a promis de revenir et de partager la magie avec tous ses amis. Fermez les yeux et imaginez le jardin éclairé par la lune, où chaque rêve peut éclore. Si la vidéo t'a plu, n'oublie pas de mettre un joli pouce et de cliquer sur le bouton s'abonner pour écouter plein d'autres histoires magiques avec Élise. Chaque soir, quand la maison s'endort et que la lune glisse un rayon argenté sur le rebord de la fenêtre, le bocal de Pico et Pina se met à frissonner. Glou glou, chut, splish. L'eau claire devient une mer profonde. La lumière de la lune s'étire en chemin argenté et les deux petits poissons rouges grandissent un tout petit peu dans leur cœur. Pico a une nageoire gauche qui frétille quand il est curieux. Pina, elle, fait des bulles en forme de petits cœurs quand elle est émue. Ils ont un secret connu d'eux seuls. Chaque nuit, leur bocal devient un océan féerique. Prête, Pina ? Toujours prête, Pico ! Et plouf ! Les voilà qui filent dans les courants de la nuit. Cette nuit-là, un scintillement nouveau danse entre les étoiles d'eau. Une minuscule étoile, pas plus grande qu'une écaille, clignote et tousse une poussière de lumière. Pchit ! Excusez-moi. Vous n'auriez pas vu ma berceuse ? Gazouille-t-elle d'une voix claire. Sans elle, je n'arrive plus à briller correctement. Je m'appelle Luma. Ta berceuse ? Oui. Un chant qui me fait twink twink et me tient accroché au ciel de l'eau. Elle s'est perdue au fond des coquilles. Pico et Pina échangent un regard. Les aventures, c'est exactement ce qu'ils aiment. On t'aidera, promet Pico. Promis juré, ajoute Pina, en faisant 3 bulles cœur. Ils plongent avec Luma par un tunnel d'algues qui ondule comme un ruban vert. Le bocal n'a plus de parois. À la place, de hautes forêts d'algues, des grottes de nacre et des collines de sable sucré s'étendent à perte de vue. Attention, murmure Luma. Par là réside Maestro Chelonia, le coquillage magicien. Il connaît tous les chants, mais il n'aime pas qu'on parle trop fort. Au bout d'un lagon doré, un coquillage géant sommeille. Sa coquille en spirale porte des dessins en forme de vagues et de notes. Quand Pico approche, la spirale vibre doucement. Qui ose chatouiller ma portée musicale ? Grogne le coquillage d'une voix grave mais pas méchante. C'est nous, répond Pina poliment. Pico, Pina et Luma. Nous cherchons la berceuse de Luma. Le coquillage entr'ouvre sa valve et laisse filer un souffle parfumé à la vanille salée. Les berceuses ne se perdent pas. Elles se dispersent, explique Maestro Chelonia. Parfois, on oublie un mot. Parfois, on garde une note pour soi. Pour retrouver une chanson, il faut la partager. Si vous m'apportez 3 sons gentils, je vous donnerai la clé de la berceuse. 3 sons gentils ? S'étonne Pico. Oui, dit le magicien. Un son de courage, un son de douceur et un son d'entraide. Pico et Pina hochent la tête. Luma clignote d'anxiété. On va y arriver, souffle Pina. Ils repartent. D'abord, ils traversent la plaine des bulles poèmes, où des bulles s'élèvent et éclatent en mots sucrés. Bonjour, bravo, merci. Mais, au loin, on entend un gémissement. Dans un filet d'algues, s'est coincé un petit hippocampe rayé. Rayou. Je n'arrive pas à me dégager, sanglote-t-il.
Pico sent sa nageoire gauche frétiller. Il a un peu peur du filet, mais il s'avance. Rayou. Je m'appelle Rayou. N'aie pas peur, dit l'hippocampe. Pico. J'ai un tout petit peu peur, mais j'essaie quand même, répond Pico. Il tire, Pina pousse, Luma éclaire. Frouch, Rayou est libre. Il se secoue, projette de l'eau qui sent la mandarine, puis rit aux éclats. Rayou, merci. Luma, ça, c'était le son du courage, dit Luma en faisant teinter sa lumière. Vous avez agi même en ayant peur. Une bulle dorée naît près d'eux, éteinte d'un digne clair. Pina la capture doucement dans ses nageoires. Ils reprennent la route. Plus loin, dans la baie des oreillers d'écume, un gros crabe mauve ronchonne. Il a coincé sa pince dans une pierre en forme de cœur. Crabe mauve. Grrr! Tout le monde passe et personne ne m'écoute, grogne-t-il. Pina s'approche avec délicatesse. Pina. On t'écoute, dit-elle en souriant. Est-ce que je peux te masser la pince pour qu'elle se détende? Pina souffle des bulles cœur qui se posent sur la pince du crabe comme des coussins moelleux. Le crabe se calme, essaie doucement et ploc, la pierre se libère. Crabe mauve. Oh, merci petite, soupire-t-il tout apaisé. Luma. Voilà le son de la douceur, brille Luma. Parfois, il suffit d'écouter et d'être gentil. Une seconde bulle, couleur rose nacrée, se forme et vient rejoindre la première dans les nageoires de Pina. Ne reste plus que l'entraide. Le courant s'accélère, les emportant vers la vallée des vagues montagnes. Là, une houle joue à monter et descendre comme un manège. Au milieu, un banc de petits poissons argentés s'agite, séparés en deux par une barrière de courant. Petits poissons argentés. On veut rejoindre nos amis, crie-t-il. Pico réfléchit. Pina aussi. Luma clignote. Tink tink. Alors Pico dit. Pico. On va faire un pont de bulles. Pico et Pina travaillant ensemble. Pico souffle des bulles bien rondes. Pina les relie par des bulles cœur. Luma pose sur chaque bulle un point de lumière. Les petits poissons traversent en riant. Puis, au milieu, ils s'arrêtent pour aider les suivants. Bientôt, tout le monde est passé, et le pont se transforme en pluie scintillante. Luma. C'était l'entraide, clame Luma, rayonnante. Chacun a aidé chacun. La troisième bulle, bleue comme le matin, apparaît et se blottit contre les deux autres. Les trois sont gentils, tintinabulent ensemble. Ding ding dong. De retour chez Maestro Chelonia, le coquillage écoute les bulles. Maestro Chelonia dit « Courage, douceur, entraide. Oui. Posez-les ici, sur ma portée, ordonne-t-il. Pina dépose les bulles sur des lignes gravées dans la nacre. Le coquillage referme doucement ses valves, puis les rouvre avec un vouo musical. Les bulles fondent en 3 notes qui s'envolent et viennent se nicher dans le cœur de Luma. Luma s'exclame « Je crois que je me souviens. » Pico encourage, essaillez. Luma inspire une poussière de nuit, puis chante, très doucement. Tin-tilin, tilin, tin. Son chant est simple et clair, comme le premier sourire du matin. Autour d'elle, l'eau devient ciel, le ciel devient mer, et des constellations de coquilles luisent. Le bocal tout entier tourne un instant comme une boîte à musique. Pina s'émerveille. Bravo, Luma. Maestro Chelonia, ému, répond. Ce n'est pas fini. Pour qu'une berceuse soit solide, il faut 3 voix, celle qui chante et 2 qui aident. Alors, Pico et Pina se regardent et, d'un même élan, ils joignent leurs voix. Pico fredonne, un peu grave, dom dom dom. Pina ajoute un fil brillant, la la lin. Ensemble, avec Luma, la berceuse devient ronde et douce, une couverture de lumière qui s'étend sur tout l'océan du bocal. Les algues ondulent plus lentement. Rayou l'hippocampe bâille de contentement.
Le crabe mauve s'endort la pince sur un oreiller de bulles, et les petits poissons argentés s'alignent comme des étoiles filantes. Maestro Chelonia dit alors « Vous avez rendu la nuit plus belle. Souvenez-vous, les chansons, comme les rêves, grandissent quand on les partage. » La lune descend vers la fenêtre. L'océan féerique frissonne. Les vagues se replient. Les forêts d'algues deviennent des plantes en plastique. Les collines de sable sucré redeviennent un lit de gravier blanc. Le bocal retrouve sa petite taille de bocal, mais l'air brille encore d'un secret. Luma, minuscule, se pose sur le bord du bocal. Luma dit « Merci Pico, merci Pina. Si un soir vous oubliez comment briller, écoutez, les trois sont gentils. Ils sont dans vos nageoires maintenant. » Pico sourit, Pina envoie une dernière bulle cœur. Les paupières de la maison se soulèvent. Quelqu'un se réveille. Il est temps de redevenir deux poissons rouges tout simples. Luma fait un petit salut et disparaît dans un point de lumière. Toute la journée, Pico et Pina tournent tranquillement dans leur bocal, mais leur cœur reste grand comme une mer. À la nuit suivante, quand la lune revient, Pico chuchote « Prête ?» Pina répond « Toujours prête. » Et déjà, l'eau tremble de promesses. Cette nuit-là, ils n'ont pas besoin d'aller loin. Ils fredonnent ensemble la berceuse de Luma. Le bocal s'ouvre comme une fleur, et sans partir nulle part, ils sont partout, au creux des vagues, sur la crête d'une étoile, au milieu d'un pont de bulles que d'autres construisent à leur tour. Pico comprend alors quelque chose d'important et le murmure à Pina. Les aventures ne sont pas seulement dehors. Elles grandissent quand on est courageux, doux et qu'on cède, même dans un petit bocal. Pina sourit. Ces bulles cœurs deviennent des bulles étoiles. Et vous savez quoi? Depuis ce soir-là, Pico et Pina rêvent toujours d'aventures, et ils en vivent chaque nuit, parce qu'ils ont appris la plus belle des chansons, celle qu'on chante ensemble. Fin. Si la vidéo t'a plu, n'oublie pas de mettre un joli pouce et de cliquer sur le bouton s'abonner pour écouter plein d'autres histoires magiques avec Élise. À bientôt pour un nouveau conte magique avec Élise. Bonjour les enfants, bienvenue dans mon coffre à contes par Élise. Le vieux coffre d'histoire s'ouvre lentement, une nouvelle aventure s'en échappe et file jusqu'à vous. Aujourd'hui, nous allons découvrir comment un petit caneton gris nommé Patinou se sentit rejeté au début, puis comment il découvrit que la vraie beauté se trouvait dans la bonté et le courage. Le soleil se lève sur la ferme, la poule caquette fièrement, l'oie parade en dépliant ses ailes brillantes, le petit cochon trottine dans la boue fraîche. Tout semble paisible près de l'étang. Soudain, un œuf posé sur un lit de roseaux se met à trembler. Crac, crac. Un bec gris apparaît, puis deux grands pieds palmés. Patinou sort de la coquille et bat des ailes. La poule s'approche, penche la tête. Tiens, comme il est étrange celui-là. L'oie fronce les plumes, le cochon cligne des yeux. Patinou sourit timidement, espérant un accueil chaleureux. Patinou essaie d'imiter la marche élégante de l'oie. Un pas, puis un autre. Il glisse dans l'herbe mouillée, ses pieds trop larges s'enfoncent, et il tombe. Il rougit en entendant des rires. La poule se moque. « Picore comme moi !» Patinou essaye de taper vite dans les graines, mais il les renverse sans les attraper. Les graines rebondissent partout et on le traite de maladroit. Le petit cochon propose un jeu. « Viens, glisse avec moi dans la boue. » Patinou tente, mais ses palmes restent coincées et il s'enlise. On éclate de rire autour de lui, il baisse les yeux. Patinou s'isole derrière les roseaux pour cacher ses larmes. Le vent effleure l'eau qui miroite. Des lucioles dansent. Il soupire. Si seulement je savais être comme les autres. Le ciel se charge de nuages sombres et lourds.
Un grondement roule jusqu'à l'étang. La pluie commence à tomber en rideaux épais et le ruisseau grossit brusquement, devenant dangereux. La pluie se fait violente. Deux oisons s'approchent trop près du bord glissant de l'étang, le sol cède sous leurs pattes et ils tombent dans l'eau agitée, emportés par le courant comme des feuilles. « Mes bébés !» hurle l'oie, affolée. La poule panique, le cochon tremble, personne n'ose approcher tant l'eau est furieuse. Patinou sent son cœur bondir et il prend soudain sa décision. Sans réfléchir, Patinou plonge. Ses grands pieds frappent l'eau avec force. Il lutte contre les vagues, avance centimètre par centimètre, malgré la pluie glacée qui lui fouette le visage et pique ses yeux. Il pousse une branche flottante jusqu'aux deux oisons, les encourage à s'y accrocher. « Ne lâchez pas, je suis là !» dit-il d'une voix tremblante mais déterminée malgré sa peur. Après un long effort, il les ramène vers la rive. L'oie serre ses petits contre elle, des larmes de soulagement coulent. « Merci, tu les as sauvés !» souffle-t-elle, encore tremblante d'émotion. Trempée, Patinou s'assied. La poule court chercher un tapis de paille sèche et l'installe autour de lui comme un nid chaud. « Tu as fait quelque chose de courageux, infiniment courageux. » Le cochon arrive avec une lanterne, éclairant leur silhouette. La lumière danse sur l'eau, l'air semble presque doux malgré l'orage qui continue à frapper les toits humides de la ferme. La nuit s'installe. Patinou somnole, entouré de sourires et d'ailes protectrices. Pour la première fois, il se sent important, comme si son cœur avait enfin trouvé un endroit où il pouvait briller. Au matin, l'oie s'incline. « Je me suis trompée. Je n'avais pas compris que tes grands pieds étaient un cadeau. Tu as sauvé mes enfants parce que tu es différent. Merci de l'être, petit héros. » La poule rougit, sincère. « J'ai ri de toi et j'avais tort. Pardon. » Le cochon hoche la tête. « Moi aussi, tu es précieux. On veut que tu restes ici, avec nous tous. » Mais Patinou garde un doute. Et si demain, il recommençait à rire? Et si je n'étais gentil que par accident? Peut être que je ne mérite pas vraiment d'être avec eux. Près du ponton, un vieux héron observe Patinou. Sa voix calme. « Petit, tu portes un trésor que peu voient d'abord. Ce n'est pas la forme d'un pied qui dit la valeur d'un cœur. L'eau peut tout refléter, dit le héron, mais jamais elle ne copie la chaleur que l'on donne. La bonté est une lumière que les yeux ne voient pas, mais que l'âme reconnaît à chaque geste. » Patinou fixe l'étang. Le héron souffle doucement sur l'eau. De petits cercles s'ouvrent, se croisent, deviennent comme des fleurs liquides. Tu vois ? La douceur fait naître des miracles silencieux. Patinou tente lui aussi. Il avance un pied puis l'autre. Il bat l'eau avec précision. Autour de lui, des ronds parfaits s'élargissent. Il n'en revient pas. Ses pas créent des dessins sur l'eau brillante. Un groupe d'enfants du village passe près de l'étang. Il s'arrête, bouche ouverte. « On dirait qu'il peint avec l'eau, » dit l'un. Le cœur de Patinou s'illumine. Être qu'il peut apporter de la joie. La poule propose aussitôt « Organisons une fête des reflets pour célébrer notre héros. » L'oie approuve. Le cochon frappe ses sabots. « Oui, une fête pour Patinou !» Le cochon fabrique un podium en planche. La poule prépare des guirlandes en graines colorées. L'oie réunit les oiseaux du voisinage et crée un chœur pour chanter sous les lanternes du soir. Les lanternes sont découpées en étoiles et suspendues sur les branches au-dessus de l'étang. Quand le vent passe, elles bougent doucement, comme si un ciel entier flottait dans les arbres. Patinou répète sa danse des ondes. Il respire lentement, bat l'eau avec délicatesse, puis plus large. Le héron corrige la posture. Tu racontes une histoire avec tes pas. Le soleil se couche. Le ciel devient orange foncé, puis violet. L'étang se transforme en miroir magique. Les lanternes se reflètent comme des étoiles, et l'air semble parfumé de douceur et d'attente. La ferme entière se rassemble autour de l'eau silencieuse. Tous retiennent leur souffle.
On entend juste les grillons et le bruissement des feuilles. On dirait que la nuit veut regarder aussi. Le cochon avance et annonce. Ce soir, nous célébrons la bonté qui sait briller sans se vanter. Les animaux applaudissent. Patinou sent ses ailes trembler. Il a peur. Et pourtant il est prêt. Le chœur d'oiseaux commence à chanter. L'oie dirige la mélodie. Les notes se posent comme des plumes sur l'eau. Patinou ferme les yeux. Il écoute. Il respire. Il se souvient de la branche, du courage. Patinou inspire profondément. Il avance un pied, puis l'autre. Un premier cercle apparaît, si délicat qu'il ressemble à une fleur qui s'ouvre au moment où naît un secret. Alors il continue avec confiance. Les vagues se croisent, dessinant des spirales d'étoiles. Les lanternes renvoient leur lumière, et l'étang semble dessiner un ciel nouveau. À chaque pas, un mot se devine, courage, douceur, entraide, amitié. Les enfants lisent ces messages invisibles dans les reflets. Certains ont les yeux brillants, comme s'ils découvraient un trésor. Le final approche. Patinou concentre toute sa tendresse dans le dernier mouvement. Un large cercle se lie aux autres, et soudain, toutes les vagues deviennent une seule grande onde réunie, ensemble. Les animaux applaudissent. L'oie crie de joie, la poule sautille, le cochon fait tournoyer sa lanterne. Patinou sourit timidement, dépassé par cette vague d'amour. « Tu es incroyable !» crie la poule. « Tu es merveilleux !» dit le cochon. « Tu es unique !» souffle l'oie. Patinou baisse les yeux, ému. Il n'avait jamais entendu autant de mots qui réchauffent. Patinou sent l'émotion le traverser. « Je ne pensais pas qu'un jour, ma différence deviendrait une force. Je pensais que je devais changer pour être aimé, alors que je devais juste rester moi-même. » Le vieux héron pose son aile sur son épaule. « Retiens ceci. Parfois c'est le regard des autres qui est trop petit, pas ton cœur. Tu n'avais jamais eu tort d'être différent. Tu avais juste manqué d'accueil. » L'oie attache autour du cou de Patinou une plume blanche brillante. « Pour ton courage, et pour ne jamais oublier que tu as sauvé mes petits quand tout semblait perdu. Tu es un héros, Patinou. » La poule arrive avec un gâteau de graines sucrées en forme de cœur. « Pour toi, nous aurions dû t'aimer dès le début. Mais si tu veux bien, nous pouvons apprendre à faire mieux jour après jour. » Le petit cochon enlace Patinou. « Est-ce que tu restes avec nous? On pourrait faire plein de jeux, sans moquerie. On pourrait inventer des histoires, des danses, même des musiques d'eau. » Patinou sourit, encore un peu timide, mais le cœur léger. « Oui, je veux rester. J'ai compris que je n'étais pas trop différent. J'étais juste assez moi-même. Et ça peut apporter quelque chose de bon. » Alors les animaux décident une nouvelle règle. Ici, à la ferme, les moqueries sont interdites. On a le droit d'être unique, lent, maladroit, trop petit, trop grand, tant qu'on reste gentil et sincère. Ils fondent le club de l'entraide. Chacun y a une place, même ceux qui ne savent pas encore ce qu'ils savent faire. Le talent peut naître demain, et être doux aujourd'hui est déjà un talent précieux. Patinou aide les poussins timides à nager sans peur. Il leur montre comment battre l'eau doucement pour dessiner des fleurs liquides. Ils rient, émerveillés, et se sentent moins maladroits d'un coup. Le cochon invente des jeux de boue qui éclaboussent juste assez pour s'amuser, sans salir trop. L'oie apprend à flotter comme une feuille qui glisse. Tout le monde partage ses forces, sans jalousie ni honte. Chaque soir, au bord de l'étang, Patinou trace de petits cercles scintillants pour dire bonne nuit. Les enfants regardent, comme si chaque onde était une petite étoile tombée du ciel. Dans son reflet, il ne voit plus uniquement un caneton gris. Il voit un ami, un sauveur, un artiste de l'eau. Il apprend que le monde n'attendait pas qu'il ressemble aux autres, mais qu'il s'épanouisse. Un matin, Patinou veut raconter cette aventure aux nouveaux animaux qui arriveront. Il veut devenir celui qui rassure les timides, celui qui dit «
Tu peux briller autrement, toi aussi, le vent murmure. C'est ainsi que commence chaque voyage, par quelqu'un qui a découvert que le courage est un trésor invisible mais puissant quand on le partage. L'oie et la poule préparent un nid confortable et le cochon taille une pancarte. Ici, chacun a le droit d'être différent. Elle sera plantée près de l'étang. Pour que personne n'oublie, Patinou garde au cœur la morale la plus douce. La vraie beauté ne se mesure pas à l'apparence, mais aux gestes qui réchauffent, au sourire qu'on offre, à l'aide qu'on apporte sans rien attendre. Maintenant que cette aventure se termine, souvenez-vous, la bonté est une lumière que rien n'abîme. Elle transforme les différences en force et le doute en confiance. Voilà les enfants, notre histoire touche doucement à sa fin. Merci pour ce merveilleux moment et merci de m'avoir écouté avec autant d'attention. J'ai adoré partager cette aventure avec vous. N'oubliez pas de vous abonner, de liker et de revenir très vite pour écouter une prochaine histoire enchantée avec Élise. Il y aura toujours une nouvelle surprise, un nouveau monde à explorer ensemble. Bonne nuit les petits. Fermez doucement les yeux. Que la magie des contes vous accompagne et que vos rêves vous portent vers des aventures lumineuses, pleines de tendresse, de courage et de douceur. Bonjour les enfants, bienvenue dans mon coffre à contes par Élise. Le vieux coffre s'ouvre, la poussière scintille, une aventure arrive jusqu'à vous. Aujourd'hui, découvrons Myriel et sa bonté. Dans une petite maison, près d'un bois, vivaient deux sœurs, Myriel et Lina. Leur père tenait un étal de fruits au marché du village. Myriel l'aidait dès qu'elle le pouvait, attentive et patiente. Lina préférait flâner, se coiffer, rêver et se mirer dans l'eau claire. Un jour, leur père partit pour un long voyage dont il ne revint jamais. Le silence se posa sur la maison comme un voile lourd. Myriel eut le cœur serré, mais resta courageuse et douce. Lina se réjouit d'avoir ses journées libres au bord du ruisseau. Au matin, Myriel ouvrait les volets et laissait entrer le soleil. Elle balayait, aéra la maison et rangeait calmement chaque chose. Elle cuisinait une soupe chaude aux herbes et aux légumes. Elle lavait le linge et l'étendait, blanc comme des ailes. Lina s'ennuyait et cherchait à se sentir plus grande. Elle salissait les tapis juste après le ménage. Elle versait de l'eau glacée dans la soupe de midi. Pourquoi la soupe est froide et les tapis sèlent? Les animaux que tu nourris ont sûrement tout sali, mentit Lina. Un après-midi, Lina entra plus loin dans la forêt. Elle cueillit des fruits amers et les jeta dans la rivière. Une vieille dame apparut, voûtée mais le regard très doux. « Pourrais-tu partager quelques fruits? J'ai si faim !» Lina donna les fraises acides en les disant délicieuses. La vieille eut mal au ventre, mais remercia pourtant. Myriel, de son côté, cherchait des plantes pour le repas. Elle trouva la vieille, pâle et tremblante, au pied d'un chêne. « Venez vous reposer chez nous, vous serez en sécurité. » Lina fronça le nez. « Pourquoi l'amener ici ?»« Pas de méchanceté, Lina. Elle est malade, aidons-la. » Myriel alluma le feu et fit une soupe onctueuse. Elle prépara des infusions de thym et de miel. Lina, en secret, renversa les bols et gâcha les tisanes. « As-tu mis de la boue ici ?» demanda Myriel. Lina nia d'un ton sec. « Ce n'est pas moi. » Malgré tout, la patience de Myriel réchauffa la vieille. « Si tu tombes malade, mange ces myrtilles bleues, » dit-elle. Les jours passèrent, lourds d'efforts. Myriel portait tout. La fatigue la cloua au lit, fiévreuse et tremblante. « Lina, les myrtilles, s'il te plaît, » murmura-t-elle. Lina les avait mangées par caprice et honteuse fierté. « Les oiseaux les ont prises, » mentit-elle encore. Myriel ferma les yeux, le front brûlant. Lina retourna au ruisseau admirer son reflet inquiet. La vieille revint, le regard ferme et triste. « Où est ta sœur ?» demanda-t-elle doucement. « Au travail. Ce n'est pas ton affaire, »
répondit Lina. La vieille sut qu'elle mentait et se hâta vers la maison. Elle trouva Myriel pâle et lui tendit une myrtille. Un souffle plus ample, la chaleur revint au visage. Une deuxième baie, la fièvre recula. Une troisième, la force revint au bras. Myriel se redressa, surprise et reconnaissante. La bonté revient toujours comme un écho, dit la vieille. Lina vit sa sœur debout et sentit un pincement neuf. Dans l'eau, son reflet paraissait terni, moins fier. Le lendemain, le marché ouvrit sur des voies-jets. Myriel arrangea des paniers de fruits par couleur. Elle salua les voisins, souriante et juste. Un enfant perdit sa pièce. Myriel la retrouva. La rumeur courut. Myriel est digne de confiance. Lina jalousa cette chaleur née des actes, pas du miroir. Un nuage creva, la pluie fouetta la toile du stand. Myriel abrita une mère et son bébé. Le soir, elle répara panier et balance. La vieille passa près de l'étal, rassurée. On disait qu'elle gardait sentiers et sources. Un renard blessé vint jusqu'à la porte. Myriel soigna sa patte avec des bandes de lin. Lina détourna les yeux, troublée malgré elle. Au matin, une plume brillante fut laissée sur le seuil. Myriel la garda comme un merci silencieux. La rivière monta, rapide et bouillonnante. Un panier glissa, emporté par le courant. Myriel tendit une perche, rattrapa les pommes. Lina aida à tirer la corde. Geste hésitant mais vrai. « Merci » souffla Myriel. Gratitude simple. Le jour suivant, Lina balaya sans qu'on le demande. La poussière volait, mais elle persévérait. Elle fit tomber un bol, puis dit « Pardon ». « On apprend en essayant », répondit Myriel. Au marché, Lina rendit la monnaie avec soin. Une vieille cliente la remercia, sourire franc. Le mot « merci » resta en elle comme une braise. Le soir, Lina porta l'eau et essuya la table. Myriel remercia sans insister, laissant place. La vieille revint au crépuscule. « Comment allez-vous » Lina baissa les yeux. « J'ai mal agi, je veux changer. »« Le changement naît d'actes répétés, » dit la vieille. Elle offrit une graine claire. « Plante-la et patiente. » Lina creusa, déposa la graine, arrosa au matin. Un germe pointa, fragile comme un fil vert. La tige grandit, têtue, malgré le vent. Une fleur bleue s'ouvrit, 12 gouttes de ciel. La vieille sourit. Tu peux faire éclore du bien. Au printemps, les sœurs présentèrent fruits et confitures. Lina raconta l'histoire de la fleur bleue aux enfants. Un musicien joua près du stand, notes sucrées. Myriel offrit une tisane à la vieille gardienne. « Merci d'avoir cru en nous », dit Myriel. Un vent léger souleva poussière d'or et rire. Le renard guéri passa, discret et vif. Au crépuscule, le reflet de Lina sembla apaisé. « La lumière vient de ce qu'on fait », pensa-t-elle. Elles rentrèrent, panier vide, cœur plein. La fleur bleue luisait près de la fenêtre. La maison paraissait plus vaste, comme si elle respirait. La vieille s'effaça entre les troncs, satisfaite. Myriel serra la main de Lina. « Demain, ensemble. »« Ensemble » répéta Lina, et le mot sonna juste. La lune posa un fil d'argent sur le ruisseau. Le matin suivant, le marché battit plus fort. Un voisin demanda de l'aide pour réparer une roue. Myriel prêta ses outils et son temps. Lina maintint les cieux avec des mains tremblantes. La carriole roula, le voisin bénit leur gentillesse. Une fillette pleurait, sa poupée était perdue. Lina la retrouva sous la toile et l'essuya. La fillette offrit une prunelle et un sourire. Myriel observa Lina, fière de ce geste. Des graines de fraises furent semées derrière la maison. Lina arrosa, notant chaque feuille nouvelle. Un soir, la tempête creva le ciel. Le toit grinça, la porte claqua, le feu vacilla. Myriel calma les braises,
Lina cloua une planche. Elles tinrent la maison ensemble contre le vent. Au matin, elles aidèrent un voisin dont l'arbre était tombé. Scies, cordes, bras, le tronc fut déplacé. La gratitude fit des étincelles dans les regards. La vieille revint, yeux pétillants de fierté tranquille. « Vous tissez du bien, fil après fil, dit-elle. Elle montra la source claire au cœur du bois. Prenez de cette eau, elle garde la force. Myriel remplit une gourde pour les jours durs. Lina en prit une gorgée, goût d'aube neuve. Un concours de confiture fut annoncé au village. Myriel cuisina myrtille et romarin, douceur profonde. Lina fit fraise fleur bleue, parfum léger et franc. Au jury, les deux pots firent briller les yeux. Elles gagnèrent la mention « sincérité du goût ». La rumeur grandit. Chez elle, rien n'est triché. Lina sourit, moins de miroirs, plus d'action. Un enfant timide demanda comment planter une graine. Lina expliqua doucement, pas à pas. Myriel offrit un sachet de semences. Le renard trottina entre les étals, drôle et malin. Un vieil homme salua la vieille gardienne. « Les sentiers sont clairs. Merci à vous trois, dit-il. » La vieille répondit. « Le clair vient des cœurs. » Le soleil coucha des pêches roses dans les paniers. Le soir, on compta les pièces et les sourires. La maison, le jardin, le stand, tout vibrait juste. Lina ouvrit la fenêtre. La fleur bleue brillait. « Je continuerai, » se promit-elle en silence. Myriel posa une tisane sur la table. « Demain sera un jour simple, donc bon, » dit-elle. Un dernier rire roula jusqu'au ruisseau. « Voilà les enfants, notre histoire s'achève. Merci de votre écoute. Abonnez-vous, likez et revenez très vite pour d'autres contes avec Élise. Bonne nuit. Que vos rêves vous portent vers des mondes doux et courageux.